Veo que viene ese perrito chiquito. Dije, déjame esperarlo. Esperar al grande. Si no viene el grande, me llevo el chiquito, pero mira, sí vino el grande. Como ven, habían bastante. Esto casi nunca pasa. También me pasó la misma idea por la cabeza de que si se cruzan, les hago un doblete. Vino otro más. En lo que estaba esperando que se cruzaran, dije, a lo mejor estos dos y otro más. Digo, pero bueno, ¿qué cosa es esto, caballero? Y mira, hay otro más, ya habían 5 perros ahí. Dije, ¿a cuál de los 4, de los 5 le tiro? Ahí hago un doblete. Ah, coño, ahí se me fue uno. Por poquito, estuvo cerca el doblete.